Ngendlela okuthethwa ngayo ndiva ngayo then mna ndizinqonqele. Andiyazi uba ndizakwenza njani, ndizawunqonqa ngantoni nini, mhlawumbi kudiliswa ngoku okanye kudiliswa nini, uba kuyavumakala into enjalo. Uyayibona ne? Ndicela ukwaziswa nje indawo ipisane encinci enjalo. Abantu abanikwayo iikhonteyina ngoku noba le nto zama ukuthuthukisa abantu. Le ntombi ifuna uzovula ilantika, uzayibiza 700 wena ithengisa ibhakethana layo namasisitatu uneflawa eyi-1. Xa izawufuneka enike wena i-700 ukuba ngesastrata, yile nto sithi unelungelo ophatha amazinko akho uwathathe abeke ambrela usisi kulaa ndawo athengise amagwinya wakhe. Le nto ibulala ihighway iphela kunjena nje yile nto. Hayi ndokhele enantika makarente kum, sive kuthiwa i-own iseJoburg ipholile phaa irentisa amazayizayi apha siyalwa thina. Uba nendawo yakho ndisebenza kuyo. Please tata funa icace le indawo. Ndiwazela I don't think banohlala eSouth basibo bahleli because abantu kuva kahle nani funa sibe ntanganye, asiyifuni le nto yelegasi. If ndikuva kahle utata uDlamini abena ekona amagama amathathu sithi makalike intombi yakhe, asifuni into yalegasi, ayilolifa lam kwi-highway. 1 2 wachithe uthatha amazinko akho uba uzawuba wathengile ibe yomnye umntu. Asifuni uthi hayi ndizawuthatha umntu yaba yilegasi, sizawulandela uba hawu utamkhulu wam no-anti nosibantwana nozalwane xolo kancinci. Le nto ndifuna sibe ntanganye mhlawumbi nomnye umntu ebezayibuza le nto yabo, funa sibe thinking of loo nto leyo. Andibuzeli mna ndedwa, ndifuna nomnye umntu aphume khona uba okay ivakele nama ndithi uyibeka ngolo hlobo sister, but ndifuna nje ukuklarifya loo ndawo. Umntu onantoni highway indawo eyi-1 asebenze not arentise. Xa imfula uyayiyeka thathwe ngomnye umntu. Norhulumente wenza njalo. Ungabuza abantu abanikiweyo ikhoneni, uyaxela kuthiwa asiyo yakho, ngena urun ibhizinesi. Once ihlule phuma kuzongena omnye umntu. Ayonto ethethwa sithi injalo nakula magalisa besizinqonkela wona ngokwethu. Uyohluleka ibhizinesi, phuma angene usisi. Enkosi. Kaloku umntu wendawo ukhona mawuzi umntu wendawo kude akakhuphi into zetenenti yakhe engafunwayo, akakhuphi into zetenenti yakhe. Highway into esiyenzayo thina xa ufumene laa ndawo uyakha kumhlaba kamasipala ukhe into irentisayo inye yindawo le, I mean sisakhiwo, istructure, not umhlaba lo kamasipala. Uba mna ndakhile phaya indawo yam, ndayifumana le ndawo, ndakhe indawo yam, so ndirentisa umhlaba, ndirentisa nje le nto ndiyenzileyo. Lapha elaa gali yaqonda, ndirentisa elaa gali. Ewe izimbini, enye ingapha, enye ndimnike unansika cousin sister wam le ndawo i-Cell C le ipeyintwayo ngoku. So ke ndisenoyinika intombi yam ke ngoku yona, because ifani zethu azizudibana nala sisupha. Andiyazi noba ndiyaphazama. Umrento uyafana nemali ezalayo. Urenta iminyaka xa uzobala uqala ezamali uzirentileyo phaa.
i-structure sakho bekudala wasithenga wasigqiba walibala nto yobana wawukhe wakhupha imali ye-structure. Masizifundiseni kuyiyeka into yorenta. Into yorenta iyingozi kakhulu. Kanti uzisibuphakamisile kanti ubuphakamisile. Okay. Mamelani ke bantu. Sethi make selenze istructures. So ke ngoku i-decision yakho manje isithathe kwalo. Ewe, thetha nabo okanye uze nabo ukuthi Lady Bobby Parts, Bobby Party, or uzalisebenzisa ke. kodwa kanti uzaba nendawo yini? Indawo yakho izawubani? Apha highway indawo yakho izawubani? Enye uzayithatha uyobeka kwenye indawo, kanti apha highway izawubani indawo yomuntu. Sethi make ngoku Into oyenza ungabathengisela amathathu azibekele. Ungabathengisela amathathu umuntu azibekele yena, but wena ezawayeka zizabani. kodwa inye into ukuthi kule minyango lesensitive Hlala phansi dadanye. Mina ngixolile. Uno-Cell-C ovaliweyo. Uvaliwe kakuqaleni. Unomuntu ngokulasethini onguwe ku-Cell-C. Enyana belinguthulumzi kuthiwa omunye umkhiqizo usezaphinda abuye nguwe. No. Kaloku unguthulumzi ngoba endingensithi Mamela ke samapha kuthuluzi le nto masiqala icacise kathuluzi. Ndinekwalo umuntu wakhona ebehamba nani uhambe nani kuqala mhlawumbi nizambona xa khona kako uthumeka. Beza vula isaluni noma bezazithetha nathini. Basendela usisi. Benenwenza ukuthi esithi into enye. Unothuluzi onongapha nongapha. Senshuba kaloku alivalwanga kuvalwa ne. Ebekhona uthumeka ebehamba nani. Yena uqale ngokuqala uhamba nani apha eluzulu. Qha akho ngokwangoku. Kube ibiyele ka-my-friend bakhe ile kasisi. Yayiba seswedat. Bese uqale kusebenza naye. Okay. Niyayiveza inkokheli zami? Eberentisa umama thengiswa ukutya kwenye icala. Kwenye icala urentisa my friend lo sasiyomfunela iqhaga esijika phaya. Ne? So ngizama uyicacisa landela amagama amabini. Aphinde abe no-Cell-C ongaphesheya across the road orenta kusisi lona. Yabona? Utata uZisi akawasebenzisi la magama. Ne? Utata uZisi ozakwenza i-decision into yokuba la magama amathathu wakhe if akekho ngaphakathi yena ezuzisa akawasebenzisi. Into esilwayo kurendiselana. No thengiselana. Singaqala uhlala lapha kusengusebe ngoku. Isengusebe kusekho iHomelands uMathanzini. Andiba ne? Sasihamba thina kwintaba kaNdoda usebe. Yayindawo kamama le. Kusekho ngokusapha kudala ngoko. Yandiba ne? Ngoku wafika nalento yabo baba bafuna abantu bokuhlala. Ngothina sithini? Bantu bezindawo. Ngoba thina saba nezindawo kudala. Yandiba ne? Okwesibini yayindawo kamama ne. Umama wami ushiye kum. Akaphilanga ke ngoku. Akakwazi uzoma apha athethe le nto mna ndizomela umama wam. Bazindawo zomama bethu. So basically wona uthi kapho ngakutsho ukuthi mkhambi apho bekwenzeka le nto yabona uba ibiyisaloni. Yes. Umntu esaloni. Umntu esaloni ubalekile uyaboyika ngathi bazambetha ne. Then ngeza ke ngoku uyarenta kuthi umuntu esaloni. Umama lo wam uphila yilaa mali yale rent. Nangaphi mama? 92. Uphila yile mali yale rent yale saloni. So uthumele mina ke ngoku uba bendimse esibhedlele izolo. Ba izondimela mani uxelela aba bantu bayindawo yam le qha ndifake iforeigner. Of which iforeigner ke ngoku iyahamba akho ngxaki. So bathi ke umakhutshwe neempahla zibe ngaphandle akho nto irongo apho. Yayiva ne? Zaphuma ke iforeigner. But ke ngoku sentsho umama uzakazi ukuchaphazeleka kakho ndawo uzawuthetha naye nempilo wafuna nokumsa kwagqirha. That means noko inoba ibidesenti bimnceda mhlawumbi sentsho akazi ukuchaphazeleka ke ngoku. Uyachaphazeleka mama ngoku bimnceda kwazi ufumana rent ke ngoku. Neepapa zakhe bezitya phaa kule nto yale mali le foreign. Imkile ke akuzubakho mali ke ngoku uza kuchaphazeleka umama.
Kunemene xesha elingakanani ukudebe lapha? Lo muntu ngathi ne-3 years elapha. Wayekhona omnye kuqala. Ungathi ne-3 years kodwa ke lo. Mhlawumbi irenti ibisithini? 500. Ukuthi nyani yenza umehluko omkhulu kodwa kwazi manje phela ngenkamnkam. Exactly. Abazukulwana mhlawumbi bakhona abaxhomekeke kumama. Bakhona abazukulwana bayi-4 baxhomekeke phaa kumama batyale imali yale rent. Uxolo manje nalile anyways into abantu abendizobazisa ngosisi urenta phaa kum uphinde ibe ngomnye uxolo kancinci wethu sicela uphinde uqale uzazise sikwazi uba sithetha nabantu. mna ndikuphumeze naye khulele erhabhula kuqoboqobo ndangena apha eziteksini fortunately ke ngoku sayibona ndazoba lapha ehighway apha ehighway siye apha ehighway siye safumana iproblem kuba iindawo ezininzi abantu bebeyilapha bebeye bazithengisa indawo uyaqonda sabona uba ziphela zithengwa ngamagragam sithe sawufumaniseka uba zithengwa ngamagragam nathi masijoyine sisike bhetere umntu xa sithi uyayeka ehighway siyithenge indawo sathenga indawo ke ngokolo hlobo. Bakhona oomama oomama bokuqala balapha baphapha kwekhondini apha ngakabhoxa enkulu libomvu nabo ke bayayazi loo nto leyo ngabo ke abanye besoloko sinabo ke apha yaqo ke mna into endizile benzele ukwazisa nje aba sisi baqeshe phaa kum cause into endiyenza mna besithi ndawufumana indawo ndiyilungise bendithenge ebantwini ezaa ndawo. Eyokuqala indawo ndathenga ikhonteyina ndayinika utata lo ngumkhaya wam lo ngaphambili ngumkhaya wam lo wayithenga laa khonteyina kum nam ndandiyithenge emntwini wathi kube ngenandawo wathi ufuna indawo ndamthengisela ke laa khonteyina yayisithi sibaninzi noMoses ndingayeka.